And I also must thank the RPCC Working Committee for giving a place, an avenue for the women to be the directors in one of their zonals. Kumna rui na RPCC tuang council khou thuanc ku e twmei ki thu tabui swna twmei the. Nangniw tuang council khou director pang khou tei ni twmei tei ni tii kazauhlou bam khou ta thuanc ku e. And when I see today's conference, the whole from beginning till this end, Kumna sei twmei tuang conference howmei ganv khou, kahow thaumei khou rui sei luaimei ganv khou howmei ganv khou hei, I see the support of the men partners. Kumna ai rui how e twmei thu gaymei guay rui ni nangniw rui matunglou bam ta howmei khou ta mpeyna thuanc ku e. And I see the positive response coming from our Rongmei men society. Kumna gaymei guay khou rui ni nangniw lungdai lana twmei ta katiulou bammei tei howmei ganv khou mpeyna thuanc ku the. Without your support, I think the program would not come this far. Nangniw rui khalou bam mak khou ni ti thu gaymei nunc na asei tuang program khalou bam mak khou ni ti thu asei tuang program hei lun how pat bam tu mak ge. And I see the future, I see the vision that more and more the support will come from our churches to support the women in the ministry. Kumna ai rui lwm e twmei thu guang nimei ganv khou gayna asa khang sw sini gayran gayranna twmei nunc guay tuang taanv duan khou tabui khou kaguayna khat nangniw rui khaloumei tuang swna taguang puni the twmei how the. I'm going away tomorrow with this good news that what God is doing within the people of Rongmeis. Kumna ai rui na sei gaymei latcham phung athuan ki ta dat kan puni the. Ravguangc rui na nangniw Rongmei nunc ding khou tabui tuang gaymei tuang taanv ta talou bam cho twmei ta phung ta dat kan puni the. And let us not forget to thank God for all the blessings that He has bestowed upon us. Kumna Ravguangc rui na aniu khang gaymei tuang taanv talou bammei guay khang ta thuanc ku khang nuh ri khou. For the closing of our conference tonight, our topic is based on new women in Christ. Kumna sei tuang luai nimei tuang conference tuang service khang tiiloumei tuang topic hei And twmei kathan Khrista khou. And tonight we are going to share, so we may take longer time. Kumna sei lahanmei nai twmei zaeng khou kakhan tina la sangmei mak khou nu e. And I'm sure since tonight is the closing service, there will be so many other things to be done. Kumna sei luaimei tuang zimang twmei zaeng khou na ramh baih baihmei ni azu ni nai bam khwang e. But I continue to pray to all the delegates, especially for three nights and days sitting outside upon the bamboo so patiently. I really appreciate you. Kumna ai rui na thuanc kulou hak ni e twmei thu sei guang dungcna bam gaymei pui guay, zaeng nei thumh, zimang kathumh, zaeng nei thumh nangniw hei pey bungna khap karaklou mak khou ta dungc lana nangniw charynna khang sakmei tuang khang a dungclou bammei khou ta howlou. Thank you for your patience and perseverance. Nangniw rui khang sakloumei khatni lungning sangna khangloumei khou ta thuanc ku e twmei ta sa da ni e. Yes, when we talk about the new women, aniu rui na twmei kathan lam khou sa khou ni the. I want to quote a statement. Kumna ai rui latbam khat ai rui salou ni e. Everyone has inside of her, meic guayna kha kalung khou, inside of her a good news. Meic guayna kalung khou gaymei tuang latcham hei nai e. And the good news is that, kumna hei gaymei latcham hei tabui cho twmei ti tho, you don't know how great you can be. Nang rana nang thay mak ge, nang adikam charynmei, nang ta charynmei adikam dai gayna damclou cho twmei nang thay mak ge. And how much you can love. Nang rui charynmei ramzian nang zian nuh e twmei nang thay mak bam. What you can accomplish. Nang panty khou nang rui charynmei tuang nang taanv ngam nuh e twmei. And what your potential is. Nang khou tiilou bammei tuang taanv tang khang nai bammei tuang azuh ta azuh nai bam cho twmei nang thay mak bam. I close the quotation is by Annie. Annie twmei rui kum hylou e. Another quotation is here. Kumna quotation khatni hylou de re. I quote, "The woman who follows the crowd," twmei khat rui na maansei kangdai ta laizuan ta bammei ta ho, will usually go no further. Kamei rui na tadu ngam tu mak khe. Not further than the crowd. Mei tuang kangdai thei lay ta bammei tu kangdai thei dang lay ta na taanv ngam puni the. The woman who walks alone Kiho twmei khat rui karana kha tat lana, is likely to find herself mei twmei ta thu karana kamei thu tow puni. in a places no one has ever been before. Maansei ganv khatna sa tat towmei bam ta kamei karana tat tow puni. I close the quotation. Mei tuang It is by Albert Einstein. Albert Einstein na saloumei lat the. It talks about a person. Maansei ganv khat lam khou kamei kum saloumei The Latin word nov means new. Latin mei lat khou nov twmei hei kathan twmei lat re. This Latin root word is the word origin of number of English vocabulary. Kumna hei tuang lat, Latinmei tuang lat khou rui na Englishmei tuang lat khou peyna lakang pa gaymei khwan e. Because from the Nov, we hear about novel. Nov twmei lat khou rui na novel twmei ta latrik book hyloumei ta novel na ni kaw e. Supernova. Supernova twmei ni tuang lat khou patmei tuang e. Renovate. Renovate. Kumna kathan kasiamh damei, renovate twmei ni khou tei rui patmei tuang e. So the Latin root nov is easily recalled through the English word novel. Kum twna Latinmei tuang lat khou nov tw bammei lat hei novel twna khatni ramei the, novel. Yeah, it is like recalled through novel. Okay. English. Novel twmei tuang lakang khou tei rui na mei tuang nov twmei tuang lat tei kumna tiningtowlou da re. So when we read a novel, we experience like the one that has never happened and so is new to you. Na aniu rui novel twmei pari book hyloumei novel tei hei ta pa gutmei ganv khou aniu pa tow zanmei tuang pa towna aniu pa gut puni e. Women in English has progressed over the past millenniums, the word women. Kumna women twmei, tumei twmei Englishmei lat khou hyloumei tuang lat tini tingkum kaisi guangmei ganv khou kumna hei kalat, hei tuang lat tuang kabai kumna ni babaina kapu khwan the. Means it changed, it keeps on changing, like from wife man to women. Kumna hei women twna baeng mak la sa bammei hei wife man, now tuang, women, tuang now. To woman. Khou rui na kumna woman tw kumna kalakang hei bai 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 na khou tei rui na woman twmei patmei tuang e. And finally, our modern spelling is woman. Kumna taw last khou ni thana bammei woman, WOMAN tw bammei hei khamliangmei khou hei patna bammei tuang e. So this wife man means female human. Wife man tw bammei hei tumei, gaymei, kummei tumei khat twmei tuang e na ni. Gaymei khat the, hei kummei tumei twmei tuang e na. And when we see the word man, it has got gender neutral meaning. Kumna man tw the thu, bangmei lak khou man tw the thu, gaymei tini, tumei tini, man tw the maansei ta twna sa bam khwan e. So like the human corresponding to the modern word, English word like person or someone, we call. Thaurey khou thu Englishmei lak khou person twmei khat ta sa bammei tuang tu kumna man tw bammei le chap bam khwan e, man, MAN tw the, gaymei ta ramei, maansei ta sa bam khwan e twmei tuang e. Again, when we see the new woman in the term that is used at the end of 19th century, Kumna taw hei aniu kathan patamei ganv khou, kathan tumei tuang the, taw 19th century tuang rui kanamei ganv khou zauc tu khwan ni the. This group of women were pushing against the limits which the society imposed on women. Kumna hei tumei nunc rui na, kandihmei guay rui na tumei tu kum ni tuang de twmei khou ta, kaniw rui na hei khou ta, nuh mak ge twna kaniw rui ranna hu ta bam khwan e hei ganv khou ta. So today when we talk about new women, we can say about like liberated women or feminism. Kumna taw hei aniu rui na, tumei kathan twmei the thu, tumei, ai ni tumei hei gaymei le cham de twna agayna bammei tuang feminist twna sa bammei tuang hei kummei nunc ta ni sa bam khwan e. So the new women was a response to these limiting roles of wife and mother. Kum twna taw kathan, tumei kathan, new women tw bammei nunc ha. Thaurey khou tumei ho, meic khat now, meic khat na, twmei na khou rui hian mak ge na tumei ta samei ha. Hei pang khou tumei ni swnu de, twmei khou, hei tumei kathan nunc rui na, meic khang ta kaniw rui na, ri adaw bam khwan e. Starting from late 19th century, more and more women remain unmarried. Kumna 19th century tuang rui kanamei ganv khou thu ho, tumei nunc hei ai thu mi dat lak khe, meic khat now sw lak ge, ai thu, ai tumei ai kiu de twna, kaniw mi lak ge twna dingna bammei ni azuh nai bam khwan e. Until later in their lives, they gain education, organize more for women's group, and they work outside the home. Kumna kaniw hei, latrik ni cham tow dat the, kummei ganv khou kaniw rui na, kai tuang pang khou, tumei guay tei tikriu lana kaniw rui na, tumei nunc tuang, aniu tuang, kiu khei de twmei khou ta kaniw rui na, meic khang ta kaniw rui na, karam dat bam khwan e. And when we read in the history, we also come across that women were also supporting the war effort during the First World War. Kumna tumei guay rui ni, ri adawna bammei ganv khou, ri daw reymei World War I khou tei ni, tumei rui peyna kha, kui ta matungna khana bam tei ni. So, Rajeswari Sundar Rajan, Rajeswari Sundar Rajan twmei rui, 1993 has termed the new Indian women. 1993 ti hei, India kathan twna, kumna kariumei India kathan twna sa bam khwan e. It is to say an independent or professional women. Kum hei rui sa bammei ki thu, tumei karana kha ding ngammei, khatni tumei karana tan ta tan ding ngammei twmei tuang khou sa bam khwan e. Able to stand on her own feet. Karana kamei ding ngammei, Meic khat kanganglou mak nga tinggammei tumei nunc twna kaw bam khwan e. And able to defy even certain customs that is against her. Kumna, meic karana, tumei karana ding ngammei kiu. Kariak rui na nang kum nuh mak ge twna, ai kum kani de twna, ding akhang ngammei pui nunc twna kumna kaw bam khwan e. So the term new women always referred to the women who control over their own lives, be it personal, social, or economics. Kumna, new women, tumei kathan tw bammei kiu thau cho tu thu, karana kading ngam rui na, karana kapanty, kani ramei tei kaikhunc khou, kani ramei tei, kailuang khou patna bammei, hei khou ta karana, ai ningmei kiu hei de twna, ding ngammei pui nunc ti hei kumna, tumei kathan twna kaw bam khwan e, new woman twna sa bammei hei. That is the general word meaning that we find. Let us turn to the Bible, what the Bible say about this new woman. Kumna, atau sa bammei thu, general khou, kani ramei tei aniu tuang social aspect khou, tumei khat rui na, katuang tumei khat swmei tuang khang, ri adauna, dingna bammei tuang lam khou ta sa bammei tuang e. Kummei ki atau thu, Bible khou, Ravguangc rui na aniu khou, tumei kathan kiu, tabui cho twmei tini zauc tu khou. 2 Corinthians chapter 5, 2 Corinthians, kaneimei Corinthians 5 tuang 17 le 18, 17 le 18. Kaneimei Corinthians 5 tuang 17 le 18. Kaneimei Corinthians 5 tuang 17 le 18. Hei zaeng rui, thow puni, Khrista khou bampuimei tei, kamei meic kathan di the, karanv tei tat kan the, kathan guang dat the. Mi guay hei Khrista paan rui, aniu ta kakhou guat tiswlou datmeipu khatni, mi guat tiswlou datmei taanv hei taanv khang aniu khou nsinloumeipu Ravguangc kamei rui taloumei taanv e. So this from the book of 2 Corinthians chapter 5, verse 16 and 17 and 18 is talking about the new creature in Christ. Kumna hei ta sa bammei, kaneimei Korinth 5 tuang 17, 18 khou sa bammei tei, Poubauhmei Jisu Khrista khou meic kathan bam datmei tuang lam khou sana bammei tuang e. Behold, all the old has gone, and now in Christ we have become new. Zauc ti thu, karanv tei tangam kan the ki Poubauhmei Jisu Khrista khou aniu kathan sw lung the twna sa e. When we talk about this new, that means we were having ourselves, but again that the particular person has become a new being in Christ. Atau, mei tuang meic kathan sa bammei kiu, aniu khou aniu tan tan de, ki thu Khrista khou, aniu hei, aniu tuang kheiliak, aniu lung, aniu panty hei, kathan guali bammei ta re. So when we think about the creation of human being, again we go back to Genesis chapter 1, verse 26. Kumna aniu rui maansei kasiamhmei tuang damhmei tuang lam khou sa dat khwan ni ti thu, Thaureymei 1 tuang 26 khou tei kumna ta aniu how dat puni the. God said, "Let us create men and women in our own image." Ravguangc rui sa khwan e, aniu maansei ta, aniu lun luimei khou swn damc khou twna Ravguangc rui sa bam khwan e. Male and female. Gaymei le tumei. So the women is there in God's creation. Kummei zaeng khou aniu Bible khou zauc e thei, tumei hei ni Ravguangc rui damcloumei khou ta nai bam khwan the. Again, when we see the same creation story in Genesis chapter 2, verse 21. Kumna aniu rui na chapmei tuang, damcloumei tuang pary tei, Thaureymei 2 tuang 21 khou ta zauc dat tini how dat puni e. God created the woman from the rib of Adam. Ravguangc rui na, tumei ti hei Adam tuang zat biak tuang na pai rau khou na pana kasiamhmei tuang. So in Genesis chapter 2, verse 22, it says, Thaureymei 2 tuang 22 khou ta zauc tei how puni. Adam named her woman. Kumna Adam rui na, tumei pui ti hei, woman, tumei twna dam, kakau kan e, kazanc koulou kan the. And we also must understand that this woman is created in God's own image. Kumna aniu thay khang nai twmei thu, mi tumei hei ni Ravguangc tuang lun luimei khou damc kan e twmei aniu thay khang nai e. The right helper for Adam. Adam ta matunglou nuhmei khang damclou kan e. So when we talk of helper, many a times we misinterpret and we use like servant. Kumna aniu rui na helper, khaloumei twmei aniu rui bang, kumna ni aniu samei tuang ni nai e. But helper means it's not a servant, not a slave. Ke, khaloumei tw bammei ki thu, bang ram mak ge. But in the Old Testament, oftentimes the people of Israelites cry out to the God, "God, my helper." Kumna Israelmei nunc rui na Ravguangc khou kaw e, Ravguangc le, ata khaloumeipu twna kaw kan e, kaw pat e. So if the term helper is addressed to God, how can that helper be a slave? Kumna hei tuang helper sa bammei, khaloumei tw bammei, tumei ta damcloumei ganv khou, pin sin piumei tuang lakang hei, Poubauhmei Ravguangc ata khaloumei pu twna kaw e ti thu, akumhmei hei khaloumei kiu bang nina cho twpui la re. Again, we'll see from Genesis chapter 3, verse 9. Aniu ruina thaureymei chakiu tuang, 3:9. Thaureymei kathumh tuang chakiu khou ta zauc tu ti how puni. God created everything so beautifully, and after the completion of creating the woman, God, after seeing his creation, he said, "Very good." Kumna Ravguangc ruina damcloumei tuang guay luai ngammei tang, maansei tumei khatni gaymei damclou ngammei tang tei, kamei taloumei damcloumei guay ta zauclouna mi hei gay hak e twna Ravguangc rui sa kan e. The complete creation of God was fulfilled after creating the women. Kumna Ravguangc tuang damcloumei hei luai kanmei hei tabui ganv khou cho twpui ti thu, kamei reymei nungc hei, hei kamei timei khatni nai khatni guayna damclou lana, tumei ta damcluailou rap twmei ganv khou e, atuang taanv hei luai the twna, how gay the twna luailoumei tuang e. And God has given everything to Adam and Eve to enjoy and control and take care of the creation that He has created. Kumna Ravguangc ruina Adam le Eve khang, kamei taloumei guay, damcloumei guay ti hei nang nei ra zaucsinna bam tho twna kanei khang sinloumei tuang the. They were naked, but they don't feel ashamed of themselves. Kanei puan piu mak khwan e, kei thu kanei khat khat ta howna kanei zak mak ge. But when they commit sin by eating the fruit that God has forbidden them, Kummei ki kanei ruina paap khou gutmei ganv khou tei, kanei ta tu riu twmei ta tumei ganv khou tei, they have fallen into the sin. Kanei paap khou kanei pun keylou the. And from there, we human, the creation, the human being, we have strayed from our Creator. Kumna hei khou tei ruina, aniu maansei nana guay hei, Ravguangc aniu damcloumei pu khou rui aniu ta duna ta the. In Genesis chapter 3, verse 9, when God was searching and coming to talk to Adam, God said, "Adam, Adam, where are you?" Kumna aniu rui Genesis chapter 3 tuang khou tei, 16? 3:9. 3:9 khou ta zauc e thei, Adam nang tabui hei bam cho twna Ravguangc ruina phu guangmei ta aniu how puni. Adam and Eve, they were hiding because they have committed sin. Adam le Eve rui dup bam khwan the, kalam kanei paap swlou the. And when God was searching them, they were hiding themselves. Ravguangc ruina phuna bammei ganv khou kanei rana kanei dup bam khwan the. This is just my interpretation. I studied this scripture passage, and every time the preacher will preach on the pulpit that they commit sin by eating the forbidden fruit. Kumna hei hei sa bam khwan e, mei tuang pri ditmei guay ruina, kanei ruina hei tuang tu riu samei tuang tu tumei ganv kanei hei paap keylou the twna kumna sa bammei tei kumna aniu chwn ta bam khwan e. But tonight I want to clearly say that what does it mean by the fruit? Sa hei aniu zimang hei ai nuna sa thalou ni e twmei thu, mei thai, mei tuang tingthai tw bammei ki tabui ta cho twmei ta ai salou ni e. The serpent tempted them. Mei tuang gay bammei rui tw ruina guang lana kanei tei thiam khwan e. And they mate together. Kumna kanei souriu khwan e. And they committed the sex that God was forbidding them. Kumna kanei mei ganv khou tei, ta forbidden fruit twna sam kei tabui ta cho tw the. Tumei la gaymei tei kanei tei damcloumei khou, Ravguangc ruina forbidden fruit na sa bammei kiu, kanei khat le khat ta souriu lana, nowpu swna thaymei ta de. And when God was coming in search of them, Adam them to respond to God that it was not me but my wife. Eve was insisting me to eat. Kumna hei ganv khou tei, Ravguangc rui phuna ngumei ganv khou tei, Adam rui sa khwan e, ai ta hu ra mak ge ke, anac, Eve ruina ai ta thiam tuang de twna, Adam ruina kumna sa bam khwan e. And Eve was also trying to escape from that, and she was blaming the serpent. Kumna Eve ruina ni mei tei, kamei ruina karana kakhou ti kailou ni tabak pi zaeng khou na, ai rui ra mak ge, hei tuang rui rui de twna kamei ruina kumna sa bam khwan e, rui karapou rui de sa bam khwan e. This is the point where we are still the human beings, we are struggling today because of this failure. Kumna hei tuang ngam makmei khou tei ataw nganv aniu maansei guay hei, ataw nganv aniu karamna bam the. If Adam and Eve could have responded to God saying, "Oh God, we have committed sin," God would have forgiven them immediately. Adam le Eve ruina khat le khat ta kham mak lana, Poubauhmei Ravguangc le anei lan ding the, anei suai ding the twna Poubauhmei Ravguangc hu khou bam khwan ni thei, Ravguangc rui kuaklouna khui tu lui bam ni tuang e. But because of that sinful nature, we are still today with the sinful nature. Kanei rui khat khat ta kham lana, paap tuang khou lulung khou ta lung bammei tuang khou tei, asei nganvna aniu hei tuang paap tuang lulung ta lung kaina bammei tuang the. That's why we are called the sons and daughters of the sinful nature. Hei zaeng aniu ta sei hei, paap tuang nac lu, nac pou ta aniu ta kawna bammei tuang e. And we still cannot escape from this sinful nature. Kumna hei tuang paap tuang lulung khou ta aniu ta nganvna aniu katuang ngam mak bam e. Tonight, I want all of us to think seriously about what does it mean by the new women. Kumna sei zimang hei zaeng khou na, twmei kathan twna sa bammei kiu, tabui ta cho twmei aniu meic guayna ta sei kakhan khou la ni e. Imagine all the families, all the mothers, all the fathers tonight. Asei guangna bammei pui guay, pu guay guangna bam gaymei guay. We talk about the holy marriage. Aniu holy marriage, now than suanmei tuang lam sa bam khwan e. As father and mothers, are we clean? Asei pui khat le pu khat swna bammei aniu sei thanna lungcna bam gay di cho? We always talk about holy marriage, but before getting married, we already met. We already commit sin. Aniu rui na holy marriage ni thanmei now swan tw bammei ki thu, thanmei tuang now swan swmei hu khou rui na, ariu lana, aniu sauri lana, khat le khat ta thayna bam tuang cho? Our ground is not clean. Sei aniu tuang kandih hei than mak khe. Our seed is not clean. Aniu tuang paap hei than mak khe. And we produce so many young children. Kumna aniu rui na mi khou tei, aniu na nunc azu, alau nunc hei puan palou dat gay the. They are all in the big, big cities. Kaniw hei taw hei city ta daihmei khou lungcna bam gay the. Pursuing their studies. Kaniw tuang latrik phuna chamna ta bam gay e. They are living there, some of them are literally living like husband and wives. Ngam, taw hei aniu na nunc gay si, twna ganv hei lungc lana aniu ta, aniu khou thu latrik chamna ta kan e tw bam gaymei nunc guay hei nowpu sw lungcna bammei na gay the city khou. They'll come back, but the parents will say, "I want my children to have holy marriage." Kumna kaniw rui han khou namei ganv khou tei, ana nunc khou thu now than swan swanna ni dei twna kumna aniu sa bammei padik the. We are making mistake there. Khou tei aniu mpeyna kha aniu latmei tuang ta na. Today the church cannot say no. Kum twmei zaeng sei phuamling rui thu lan the twna sa ngam mak khe. Because the wealthy people, the wealthy family, the educated family, the leaders of our society, they are coming and asking, so the church is mum. Kumna sei hei lungc gaymei kaikhunc rui na, ana khou thu salou ni de tw twna, ana khou thu talou mak nuh mak ge tw twna, asei phuamling guayna sa ta ngam mak nga, lungc gaymei nunc ding cho, sang daihmei nunc ding cho twna sa mak na talou bammei ta thay the. Tonight I want to challenge to all of us, if we want to bring the new person, new society, new tribe for the Rongmeis, let us make new from tonight. Kumna ai sei salou challenge lou nimei thu, asei aniu kiu kathatmei tuang zat sw lana, Rongmei kathatmei sw aniu kakam thau tuang khou tw tei thu, aniu kapang kalung khou makmei tuang kathat ta sei zimang aniu kahow nina de. Let us, as parents, let us be faithful and truthful before God. Sei aniu puipu khat sw lana, aniu Ravguangc hu khou aniu chumhmei khatni lwmnuhmei sw ra khou. And if we want to have the holy marriage, let us bring up our children in the right path. Asei aniu rui aniu na nunc ti hei nthanmei na swan ti swlou ni tei thu, aniu na nunc ti hei chumhmei tuang khou aniu kaniw tidai thaulou lou khou. And I want the church also to tell the prophetic voice. Kumna sei phuamling guay le nangniw ni mei tuang Ravguangc tuang latkaeng salou bammei tuang latkaeng e ni, amuh rui salou bammei tuang latkaeng e, nangniw ni hei le dinc ta ro. Then when the things happen, there the new creation will start. Hei tuang dinc tatmei ta kahow kani tei thu, hei khui ta kathat ka aniu kahow thau puni the. Okay, when we think about the women, the status and role of women. Asei aniu tumei nunc tuang, aniu tuang ta nimei khatni aniu tuang, aniu ki tabui cho twmei aniu kakhat ni the. Women were treated inferior. Tumei ti hei katina kha kaimaimei kumna ni aniu kumna zauclou e. Second class citizens. Second class citizen, kaneimei citizen, number one amei number two kummei khang kum kakhatlou e. And even from the Old Testament, when we see the law of Moses, women were unclean. Aniu rui na Old Testament khou zauhmei ganv khou tei, tumei ti hei phuammei de twna kum laalou e. A woman who commits adultery should be stoned to death. Tumei khat rui na kamei lungcman lungcmaulou e thei, kata thu tauh dat luailou ni de twna Moses tuang law rui sa e. They were not allowed to enter into the synagogue. Kaniw synagogue khou dat nuh mak khe, kaniw tuang ravkai khou dat nuh mak khe. Neither the temple. Kaniw tuang temple di khou dat nuh mak khe. They were not allowed to read the Torah, the law book. Tumei nunc tei karapmei tuang Bible tei Torah tei tiipat mak khe. Teaching to women was not allowed. Tumei nunc khang Ravguangc latkaeng dinclou nuh mak khe. Talking to a woman was a taboo. Tumei le kachu e tei mei tei makmei de. Women had to just bear children and do the household work. Tumei tuang taanv ki ngana ki puan lana, kaikhut tuang taanv ki tana bam o twna kumna Old Testament khou ni kumna hei kum sw bam khwan e. Yeah, when we think of those things, when we think of the status of women, aniu rui tumei nunc tuang standard, tumei nunc tuang kaimei kumei khat kaimei ganv khou, not only in the Old Testament time, even within our tribal societies, we still have that. Atau aniu tuang tumei tuang kiu kum cho twna zauhmei ganv khou, Old Testament ganv khou tumei ta kaimei na kakhat makmei ta kumna atau nganvna aniu tuang zat khou aniu tuang riak khou ni ta kaina kum bam de. Because all the tribals, we are from the patriarchal societies, patrilineal. Lam pu swna tei aniu tuang Tribalmei zay guay thu patrilineal, patriarchal society khou gaymei rui na kakhut luak nga, gaymei tuang zanc khou takaimei tuang zat sw timei zaeng khou rui na patrilineal twmei thu gaymei tuang kaikhwang tatmei zat sw tina. The man decides for the society, the father decides for the daughter, the wife. Kumna gaymei rui na katuang kakhutmei khang khatni katuang zat khang, kanow khang, kana khang kamei rui na tabui sw ni cho twmei kamei rui kakhang khatloumei tuang de. And the property is given to the boy child. Kumna ramdui hei kana gaymei khang na de tii nimei. If the family does not have boy child, they give to the nearest family, those who have boys. Kumna kakai kaikhunc khou ta gaymei na pat mak ge twmei ti thu, kakhang kaikhunc khou diang liangmei khang kaikhunc tiiluaklou puni de. So when we just compare it, our tribal society is also not better than the Old Testament, during the time of Old Testament. Ataw aniu tuang, taw taw takaina bammei aniu Ruangmei tuang zay khou puni the, aniu tuang tribal society khou zauc khou ni the. Takaimei ganv khou, Old Testament khou si e tw bammei tei le, kaza khatna de. So when we are talking about new women in Christ, when Jesus came to this earth, aniu sei hei, tumei kathan twna sana bammei tuang lam khou hei, Jisu Khrista mei tuang kandih khou kailoumei ganv khou, God has created us in His image, but we have fallen away from His presence. We have fallen into our sin, but He does not want us to perish. So He wants us to be saved. And there was no other way but only to send His only begotten Son, Jesus Christ. Poubauhmei Jisu, Poubauhmei Ravguangc rui na aniu maansei ti hei kalun luina damcloumei tuang di the ke thu, paap kai bam twmei zaeng khou aniu kakhou rui duna tat the, kalun lui rui duna tat the. Kummei zaeng rui kata kati meng gu da nimei hei, Poubauhmei Jisu Khrista rui na kha kailou lana aniu kaitheihloumei rap mak nga nuh ta makpui zaeng Poubauhmei Jisu Khrista ta thau kailoumei tuang the. So today it's only by the grace of our Lord Jesus Christ we are enjoying this status. Kumna asei hei Poubauhmei Jisu Khrista zaeng khou rui na asei hei nang le ai, asei Khrista ta thaymei pui khat swna asei aniu mei tuang bam khou aniu bam bam tuang the, neihla na bammei tuang the. Because in Nazareth Manifesto, in the Lucan record, aniu rui na Luke khou zauc khou ni the, Nazareth Manifesto twmei khou ta zauc khou ni the. Luke chapter 4, verse 18 from following when we read. Luke chapter 4 verse 18 khou ta kamei khou ta zauc khou ni the. God has appointed me Ravguangc rui na ati hei thaulou the. To preach good news to the poor. Gaymei tuang pau hei dinc khang, lungcsimei nunc khou dinc khang. To set the captives free. Bangcla bammei ti tirilou khang. To make the blind see. Meic khou bam ta tihowlou da khang. And to set liberty. Kumna tina kang khou bangcla bammei ti hei tina rilou khang, tiriduaklou khang twmei hei. So within this Nazareth Manifesto, women were the most privileged group whom Jesus met, or for whom Jesus has come. Twna hei Poubauhmei Jisu Khrista khang tiiloumei tuang, hei twna Nazareth Manifesto twna sa bammei tuang, Luke chapter 4 verse 18 sa bammei tuang hei, mei tuang maansei pang thau cho, kang bangloumei, meic khou bammei, riloumei ki thau cho tei tumei nunc hei pang khou ta sanggay liangmei sw bam khwan the. I want to say that thank you, God, for creating me a woman. Ai Ravguangc khou sa ni, Poubauhmei rui ta na thuanc ku e, ai ta tumei thang damcloumei khang ta twna ai kau ni e. All the women, sei tumei guangna bam gaymei guay. Nang ai thei, thank you, God, for creating a woman. Athei layna kaulou o, ata tumei sw damcloumei khang ta thuanc ku e twna layna kaulou o. Let me hear you shouting. Ata tumei damcloumei khang thuanc ku e na kau chamlou kani. Ata tumei damcloumei khang ta thuanc ku e. Poubauhmei. Thank you. Yes, I thank God because I am a woman created in His own image. And I get all the opportunities. Ate tumei kalun luimei khang damclou lana, ai ta tanu, damcloumei tuang khou tanuhmei tuang guay khang akhang kabak kakham laalou lana tanuh khang ata kaulou the. Yeah, when we see in John chapter 8, verse 2 to 11. John chapter 8, verse 2 khou 11 khou zauc e the. We see here about the Jesus and the adultery woman. Aniu kui zauc khou ni the. Chapter 2. John chapter 8, verse 2 to 11. John chapter 8 tuang verse 2 khou rui na. Yeah, it's about the story of the adultery women and Jesus, their discussion. Just 11, 2 khou rui na 11 khou ta zauc e the. Tumeipui, lungcman lungcmameipui tuang lam khou ta aniu kum how puni. So when Jesus left Mount Olive, Jisu rui na Mount Olive ta kamei rui na galou duna kaimei ganv khou tei, and went to the temple, kamei rui na ravkai khou ta guaymei ganv khou tei, and he was talking to the people, those who were in the temple. Kamei rui ravkai khou bammei nunc ta kamei kachu bam khwan e. The Sanhedrins, the Pharisees, the religious leaders, they came. Kui tei ravchaptatmei leader guay, Pharisee kummei, Sanhedrin kummei, kha bammei guay kamei kasu bam khwan the. They came and told him that they brought an adulterous woman. Kui ta aniu zauc khou ni thei, hei kui tei lungcmaanmei pui ti hei, lungcmaan lungcmauloumei pui tei phungguang tuang the twna kumna sa bammei ta aniu how khwan e. They asked Jesus, according to the law of Moses, if anyone commits adultery, she has to be stoned to death. So what do you say? Kum hei ganv khou tei kaniw rui Jisu khou than the, aniu tuang law khou theilayna thu, aniu tuang riakdanv theilayna thu, tumei khat rui na lungcmaan lungcmaulou the thu, tabui sw nina cho nang rui twna than bam khwan the. So here when we see this adultery woman's position, she is condemned already to be dead. Kum hei kui aniu zaucmei ganv khou, hei tumei pui hei, lungcmaanloumei pui hei, kamei hei kati hei tauh rui na kum luai khang kamei hei kumna bammei pui di the, upai makmei pui bam khwan di the. Penalty for adultery was to be executed. Kumna mei tuang lungcmaanloumei tuang punishment kiu thu, mei tuang lungcmaanloumei tuang kiu thu thei khang di the, kakhang baihmei tuang mak khe. But you know, the law of Moses, when we look carefully from the book of Leviticus chapter 20 verse 10, aniu rui na Leviticus 20 verse 10 khou ta zauc khou ni thei. And Deuteronomy chapter 22 verse 22 to 23. Deuteronomy verse 22 tuang 22, 23 zauc khou ni thei. The law clearly states that both men and women who commit adultery are to be put to death. Hei kui ta zauc khou ni thei, tumei ta na ramh e, gaymei tini, tumei tini, thau puni lungcmaan lungcmaumei kana naimei ti hei swluai nina de, kanei tuang latzan kiu twna sa bam khwan e. So even to commit adultery, it involves two, men and women. Meic khat lungcmaan lungcmaumei tw ti thu, karana rui lungcmaan lungcmau nuh mak ge. They brought only the women. They brought only the women. Kummei kiu thu hei ganv khou tei Jisu tang phungc guangmei tei tumei pui tei na phungc guang bam khwan e. How can a woman alone commit adultery? Tumei karana kha kumna kamei lungcmaan lungcmau nina cho? So here, the religious leaders came to ask Jesus to hear from him. Kumna hei kui hei ravchaptatmei uza nunc tw rui na Poubauhmei Jisu Khrista tei hei tabui thiak When we continue to read this John chapter 8, Jesus did not answer them. He tried to avoid to respond to them. Aniu John chapter 8 tuang verses 11 ni pakai khou ni ti thu how puni. Jisu Khrista rui kaniw khou lat mundaw mak kan e. But after pausing some time, he told them, "If any one of you does not have sin, you may take the stone and stone her." Kumna Jisu rui sa kan e, nangniw kui dingna bammei pang khou hei, nangniw thowkumhmei paap khat sw mak ge twmei nai khou ni ti thu, nang rui tauh ki dat tho twna sa kan e. All the men left and the woman was left alone. Kumna hei ganv khou tei, gaymei guay, hei pui ti hei latzan sw lana, swluai ni hei na bammei guay hei galou du lana ta kanmei ta aniu thay e, hei pri khou ta. When Jesus looked around, she was all alone. Kumna Jisu rui na zauc ku datmei ganv khou tei, mei pui tei karana bam khwan the. So Jesus asked her, "Where are those accusers?" Hei pui khou than khwan e, o, nang ti hei lan thena sa bammei nunc guay kei ti phen ta kan hei na cho? Has no one condemned you? Nang ta mei khatna sini nang tei hei latzan sw bammei kiu nang ta sw tan hei na cho? "No man, Lord," she responded. Kumna hei ganv khou tei, hei tu pui thu sa the, mei khatna si sw mak khe, twna sa khwan e. So even Jesus also responded, "Neither do I condemn you." Kumna Jisu rui ni sa khwan e, ai rui ni nang tei hei latzan sw mak khe, nang ta sina latzan sw mak khe. "Go and sin no more." Talana paap taanv dat riu hei de, twna Jisu rui kadi khwan e. This particular word of Jesus to the women was a one word of affirmation and commission. Kumna hei tuang latkaeng Jisu rui saloumei hei, mi hei, nang hei taanv dat mak khang khatni, tat lana, tat pat lana, taanv dat mak khang, ti taloumei tuang lat khat bam khwan e. In this story, the women knew that she is inferior and she cannot say against the law. She cannot defend herself. So she was simply keeping silent. Mei tuang pri khou ni zauc khou ni thei, hei tumei pui hei kamei thu, gaymei khang sw ta kaimeimei de twna ning ti khou thu, karana kamei atuang, arana ramei latmei khat pu ni nai kazauh tuang tiki na kamei, karana kamei sa ngam mak khwan ni na si. She might be aware that she didn't commit the adultery alone, but she cannot tell the people, those religious leaders, because the religious leaders were holding the laws in their hands, as if it is their duty to do everything. Kumna hei khou hei ganv khou tei, atau, kariak latdanv tuang khatni ramei tei, uza guay tw rana thu kariak latdanv tei kaniw bai khou si lana, nang latmei di the twna kata saumei ganv khou tei, kamei hei karana kha, arana ramei ganv khat anei paap taanv cham tuang tiki twmei tei, karana kamei hei dingthau ngam ma sa ngam ma bam khwan the. But the moment she met Jesus, Jesus' action was not death, but He gave her a new life. Ke Jisu Khrista ta kamei ariumei ganv khou, Jisu rui kata sw, theihmei khang swlou mak khe ke thu, kakhang panty kathan ti dat kan the. Jesus knew her, that she is a woman. Jisu thay de kamei tumei de twmei thay e. But Jesus wants to let her know that she has a dignity and a right to live as a person. Kumna Jisu ni thay e, hei tumei khat hei, kakhou kamei, Ravguangc rui damcloumei khou, kamei ni ring, ring khang khatni kamei kakhang, tumei khat sina mas gay, Ravguangc rui damcloumei khou, ring nuh khang khang nai de twna Ravguangc, Jisu rui thay khwan e. And here Jesus was trying to reject the double standard law. Kumna hei ganv khou tei, Jisu rui na thu, ataw, kui tei uza nunc ni guang bammei nunc pang tei kapang khou na kha, gay palun swmei ta kamei hei ta nuh mak ge twmei ta kamei And the judgment upon the inferior or the weaker section. Kumna kaniw rui na, ngam makmei nunc ta, karana dingnangmei nunc tei kaniw rui latzan swna bammei tei nuh mak ge twmei ta Jisu rui dingmei tuang e khou tei. This sinful woman found herself challenged to a new life. Kumna ta hei paap sw bammei pui hei, ataw thu kakhang panty kathat ring dat nuh khang kakhang taw kabam tiilou the. Understanding and having a new life. Kamei ta ai atuang panty kathat nai dat nuh ting ti ke twmei lung that, lungchun kathat tiilou dat the. Because in spite of all the sins that she has committed, and in spite of all the laws that is surrounding her, binding her with all the weaknesses, Jesus did not condemn her, but Jesus gave her a condition. And then against all the discrimination, she was given the right to live. Kumna, kamei thay e, kadaeng khou, latzan swmei tuang rui, khatni ramei the, latdanv rui, azu kadaeng khou kaningna bam e ke thu, Poubauhmei Jisu Khrista rui na, hei guay ta rap mak ge ke thu, kakhang hei panty kathan, khatni, taanc thau dat nuhmei tuang, kathan khat tiilou datmei khou tei kamei hei ta, I think somewhere in our society, we need today the same action what Jesus did. Kumna sa aniu tuang society khou, aniu tuang kandih khou, aniu tuang zat lungc khou ni, Jisu rui talou kamei tu kumna aniu sei ta hung kage nai e. Do we really recognize and accept women as a fully person? Sei, tumei ti hei, maansei khang swna, Ravguangc rui damcloumei khou kalun luimei khang damclou tuang ti cho twmei aniu laalouna bam dei cho. In our community and in our church. Aniu tuang phuamling khou puni, aniu tuang nam khou puni. Without laying any restrictions and limitations. Tumei de twmei zaeng khou nang hei sw nuh e, hei sw nuh mak ge twmei tu riak rui na thinglou bam tuang ni. This passage is often preached upon the forgiveness of sin. Mei tuang sei ataw pana bammei tuang John chapter 8 tuang verse 11 khou sa bammei tuang bam khou hei, paap kuakloumei tuang lam khou ni rav gay khwan e. But we can also take it as a passage where we can preach about the justice and gender discrimination. Kumna kummei ke thu, mei tuang lat bam khou rui ni, latzan sw chumloumei khatni, tumei le gaymei ti hei, maansei khat na swna Ravguangc rui damclou tuang de twmei tuang lam khou, Ravguangc lakang gaymei dinclou khang ni, hei tuang lat bam khou laa pat nuh e. In what way this woman's story proclaimed to us today with a word of hope? Kumna sei hei pui tuang pary rui na aniu khang tiiloumei thu, hei khou rui saloumei thu aniu khang rigunmei nai the. Again, I want to see another woman from John chapter 4, verse 13 to 18. John chapter 4, verse 13 to 18 khou ni ai kumna, tumei pui khat tuang pary ra da ni e. The woman from Sychar. Sychar khou guangmei tumei pui. Not far away from Jacob's well. Jacob tuang duikhun khou du hak mak nga. She came to fetch water. Kamei dui zu khang guang khwan e. Water is very necessary for survival. Dui hei ringh khang kage nai e. It is the source and symbol of life. Dui hei panty tuang patmei twna kumna laalou e. And we also know that water removes all the uncleanness. Dui rui na aniu tuang phuammei guay sw thatlou e. Here the women came to fetch water and met Jesus. Hei kui hei, hei tumei pui rui na dui zu khang guangmei ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista ta ariu khwan e. At that very moment, she was having five husbands. Kum hei pui hei kaganv panguh nai bam khwan e. The one she was living with was also not married. Kamei lungcna bammei pu hei ni kanei suat mak e. Jesus was about to cross Samaria. Jisu rui na Samaria hei kamei takanv ta khang pa bam khwan e. And he came to that particular Jacob's well and he was resting. Kamei hei tuang Jacob tuang duikhun khou ta kamei ni guang lana zangthak bam khwan e. He sent his disciples to go to the town and bring something to eat. Kamei rui katuang disciple nunc tei ramh tu khang, town khang khang lat ta tho twna thaulou bam khwan e. So when Jesus was resting alone in the well, this Samaritan woman came all alone to fetch water. Kumna hei Jisu Khrista rui na duikhun dang khou zangthakna bammei ganv khou tei, hei Samaritanmei pui hei ni karana kha kamei ni dui zu khang guang khwan e. Commentaries and all, according to that, when we see, most of the Jews, they don't want to cross Samaria. Kumna aniu rui commentary khou zauc khou ni thei, Jews mei nunc ruina Samaria ta kani mak ge twmei aniu thay e. Even though it's a long journey, they don't want to enter Samaria, so they take the double way, longer road to go to Judea. Kumna Judea khou ta nimei hei, Samaria ta kani tei thu chang sam tuang. Kummei ki thu Samaria ta kani makpui zaeng khou rui Jews mei nunc na kaniw e, chang sang hei kum tana bam tuang e twna sa e. Judea to Galilee and Galilee to Judea. So in between this Samaria is there, but they don't want to cross this Samaria. Galilee, Galilee khou kum ta ta nimei tei kaniw na takuayna ta bam khwan dai, ta kan mak gana, Samaria ta kan mak gana, takuayna ta bam khwan dai. Because these Samaritan people were thought to be unclean. Kalam hei Samariamei nunc hei phuammei nunc dei twna kaniw ning khwan e. They were also not trustworthy. Kumna kaniw ta lwm nuh mak ge. So with all those conditions, they don't want to get in touch. They were the best enemy between Jews and Samaritans. Kumna kaniw khat khat kakhou hei kaniw hei zauczihmei swna bam khwan e. Kumna kaniw ti phuammei swna kumna Jews mei rui khat bam khwan the. So just think of this particular Samaritan women also in this passage. Jesus is meeting to a person who is outcast. Kumna Jisu rui na ni aniu kakhan kei di the. Kamei taw sariu nimei hei kaniw rui na thu laganv paloumei kahi nuh mak ge twmei ta sariu bam khwan the. A woman. Hei ke tumei ta di he. And she is also a divorcee, having five husbands. Kuita kamei hei, kaganv rui galoumei, kaganv pung naina bammei hei kamei pui khat bam khwan e. Triple downtrodden women. Kamei hei katuang suanmei kazauh kathumh the, tumei da luai, Samariamei da luai, gaanv taloumei ni tumei kaganv pung nai bammei hei kummei si hakmei kai hakmei pui khat bam khwan the. And according to the Johannine Gospel writers, this particular place in this Jacob's well, Jesus confessed that he is the Messiah. Aniu rui na zauc khwan ni thei, John tuang Bible khou zauc e thei, mei tuang bam khou hei Jisu Khrista kamei Messiah e twmei ta sa patmei bam khat re. We would have thought, oh, Jesus could have come in this big gathering where more than 10,000 women are gathered here. Here he could have said, oh, I am the Messiah. Jesus could have gone to Jerusalem temple, the temple where the Jews go and worship, the big gathering. Jisu rui na kamei tuang gathering ta di rei mak khou, masei aching ching bammei ganv khou, ai Messiah ki the ta kaw bammei tuang de. Jerusalem khou kai lana, temple khou masei aching ching bammei tuang khou ta, ai Messiah ki the ta kamei kaw bammei tuang de. Or with the big, big people, big shots, dignitaries, or with his disciples. Lungcgaymei nunc khou, khatni rui ta mei sangmei daihmei nunc khou, katuang disciple nunc hu khou, meic guayna hu khou ta kamei, ai Messiah ki the ta kamei kaw bammei tuang de. But his disciples were, even his disciples were already gone to the town to fetch some food. Hei ganv khou ta, kamei rui katuang disciple guay tei ni, tuzangmei laa khang twna kamei thaulou bam khwan e. And this is Jacob's well. Kum hei hei, Jacob tuang duikhun khou bam khwan the. Nearby the temple of the Samaritans. Samaritanmei tuang temple dang khou Jacob well khou tei, Jacob tuang duikhun khou bam khwan the. And here in this particular place, Jesus is speaking so highly about the spiritual matter. Kum hei tuang bam khou hei, Jisu rui na, bumaengh tuang lam khou, charynmei tuang khou kamei rui ra bam khwan the. In the first century, Palestinian, to talk to women was a taboo. Tumei khou hei tuang ganv khou ta, kamei tuang lam kachu nimei thu, khat de, mak tuang de. Outcast, marginalized, excluded, oppressed, and she was women, and her race and religion also quite different from the Jews. Kumna kamei hei, tumei da luai, kamei hei, paapmei sw da luai, kumna kamei now tan ganv taloumei da luai, kumna kamei simei khou number kathumh padeih kaimei pui khat bam khwan de pui tei. But when Jesus was talking to this Samaritan woman, Jesus was trying to say that he has been saying that it was prophesied that Messiah will come, but Jews, they never understand. Even after the coming of Jesus, they did not recognize Jesus as the Messiah. Kumna Jisu rui sa bam khwan e, Jews mei nunc rui na thu, Messiah guang puni the twna kaniw khwan bam khwan e, kei thu, kakaipouc guangmei ganv khou ta thay makmei tei sa bam khwan the. So here Jesus is talking to the particular woman who was downtrodden, outcast, a divorcee. He was trying to talk to this woman and he declared that he is the Messiah. Kumna hei tuang bam khou aniu pri khou ta zauc khwan ni ti thu, hei kummei kai kanmei pui, khatni ta si kanmei, Jews mei tuang zauc khou ta kahi kahilou nung lak makmei pui khou hei, Poubauhmei Jisu Khrista rui na ai Messiah ki thi de twmei tei kamei hei khou ta sa bam khwan the. Here Jesus was demonstrating that his salvation is not only to the particular Jewish community. Kumna Jisu Khrista rui na kamei gulou khang guangmei hei Jews mei ta na rap mak khe. But to everyone. Meic guayna khang di the. So even the Samaritan women, the downtrodden, the outcast also, she received this salvation. Kamei kai kanmei, tumei kai kanmei, paapmei swna azu kai kanmei, hei kummei, hei nungc ta kamei rui na Poubauhmei Ravguangc She was also a human being. She was also a human being. Kamei hei ni maansei khat de, in her own right. Kara rui kakhang chupmei nai de. And she was also with strong characters and good qualities. Kakhou ni gaymei peyna nai de. She was outspoken. Kamei hei lat sa pat de, and she was so practical. Kamei hei tanmei tuang tan rapmei pui e. And she also was courageous. Kamei bauhmei ni nai de. And she was also sensitive. Kamei hei meic khat kum ti kum puni cho twmei kakhat thaymei pui de. And she was alert because when Jesus was asking her to drink, to get water for drinking, she was telling, "How can a Samaritan give to the Jew for a drink? And how can I?" She knew that she was having more husbands. That means she was also an adulterous woman, unclean, a taboo. How can Jesus ask water from her? That she was well aware of herself. Kamei hei kaipui hei, kamei thau cho twmei thay khwan e. Poubauhmei Jisu Khrista rui kata, akhang dui tiau twna samei ganv khou, akumhna nang akhou nai bam tuang cho, ai kummei tumei, paap kai kanmei, ai kummei nang khang kumna dui tina, nang Jews mei pu kum chang e na cho twmei sa bam khwan e. But the moment she realized that this is not a prophet, this is not somebody ordinary person, but he is the Messiah, she responded to him. Kumna Jisu, kamei heipui hei, o, mei thu chupna Messiah amuh rap mak khe ke, hei thu Messiah baihmei le cham mak khe ke, kamei Messiah di hei ke twna thaymei ganv khou tei, kamei baina lat sa kan the. With this conversation, we see Jesus was talking to the Samaritan woman. Samaritan woman was conversing with Jesus, both of them talking together. Here we see the cultural barriers and tradition breaking. Kum hei khou aniu howmei ke tabui cho tw thu, Samariamei le Jewsmei khat le khat sa kachu mak gana. Kumna mei kha Jew, Jisu Khrista rui na Samariapui khou kachu the, Samariapui di lat mundaw ta the, kanei khat le khat khou kachu the. Mei khou rui thu, Jewsmei le Samariamei kakhou nai bammei tuang riang tu swbaulou kan the, Jisu rui swbaulou kan the. So a new life for this woman was given. Kumna heipui khang hei panty kathan tiilou kan the. Jesus did not reject her because she has got five husbands. Jisu rui na kamei nang thu paapmei de, nang thu nang ganv hei sw naimei de, kata lagat mak ge. Rather, instead of judging her, he accepted her and she also accepted. Kumna kamei rui na Jisu rui na meipui ti hei latzan swlouna, katup gat, tup gat phang kate Jisu rui laalou kan the pui ti. Some of the scholars tend to say that the five husbands which the Samaritan woman is having, it may not be again very literal, but it must be a metaphor, like saying that in the Old Testament, the five books, the law book of Moses, which is also called Pentateuch, the laws will be condemn her, but it is when she met Jesus, Jesus gave a new life. Kumna maansei scholar pang sa samei thu, hei gaanv panguh tw bammei hei, hei gaanv chang, maansei chang khat la ge ki thu, law, Moses tuang law book panguh naimei ta, hei panguh ta sa bam tu khang e, hei book panguh thu kata condemn sw thina, nang nuh mak khe twna, nang kata latzan swlana kate, thei khang swloumei kum tuang di hei na ke thu, Jisu Khrista rui na hei tei gulou kan e twmei tuang e. Jesus liberated this woman and awakened her to a new life. Jisu Khrista rui kata tirilou kan the, khatni khang panty kathan tiilou kan the. And when she received that, the moment she received Jesus, she cannot remain herself alone, but she went and passed it on to others. Kamei rui Jisu Khrista hei thow cho twmei thay lana, Jisu Khrista tuang cham gaymei swloumei ganv kamei karana bam ngam mak khe, kamei pak ta lana kamei baih dinc ta kan the. This is the place where the broken relationship with the Samaritans and the Jews were rebuilt. Kumna hei tuang bam khou rui na, Samariamei le Jewsmei kakhou bak kanmei tei, tau ta kasiam ta the, kariang ta bang ta the. Jesus ignores the social and religious restriction to entrust his word to a woman. Kumna Jisu Khrista rui na, tumei khat khou, katuang lat, khatni kamei rui, kalungning katabui khang kai tuang cho twmei tuang lat tei, hei Samariamei pui khou ta kamei salou kan nina, dinclou kan nina. Scripture clearly says that the women preached Jesus and his word in Samaria. Kumna hei pui tei rui na, Jisu Khrista tuang lam tei, Samaria khou kamei tana dinc ta kan the twna sa e. She left her bucket and she ran to her town, to Samaria, and she proclaimed, "Come, come, come and see this man who can even tell what I did in my life, even my past. He is not an ordinary man. Come and see this." Kumna hei pui tei rui pak gu lana, katuang bucket kamei dui la khou na, guangmei tuang zay, guangmei bucket tei galou tu lana, karamh hang Samaria pak ta lana, guang tho. Atuang panty lam thay ngammei pu hei, kui naina bam the, guangna zauc tho. Na kamei rui guang kaw ta kan e. And the Samaritans accept the salvation or the gospel of Jesus through these women. The scripture is very clearly written. Aniu khou Bible thanna hylou bam e, heipui tuang through khou rui na Samariamei nunc hei Poubauhmei Jisu Khrista khatni ringh bam hei kaniw phang kan e twmei ni hylou the. It is in this particular passage, John chapter 4, verse 35, Jesus is talking to his disciples and the multitudes who were with him. Look up, lift up your eyes and see. The fields are white and laborers are few. Hei tuang John chapter 4 verse 35 khou ta Poubauhmei Jisu Khrista rui salou kan e, kaziap nunc khatni meic nunc salou kan the. Namik ta phang kumna zauc tho. Charynmei lau puak di the. Lau tei khang peyna nai the, twna sei rau the, twna sa kan e. You see, yesterday when we were about to have this photo session, people coming around the stage, Dula nai the aniu photo session la khang na guang bammei ganv khou tei, maansei padik tuang guang bam khwan e. The crowd coming but non-stop. Maansei kum guangna bam khwan the. We can just imagine and see the scene where Jesus was talking to the Samaritan people. Kumna Jisu rui ni kumna maansei hei zuzumei khang kangdai khou tei Ravguangc ravkang di bam khwan e. When the women ran to the city and told them, they came out and they rushed to hear the word about Jesus. Kumna mei Samariamei pui tei rui na, mei tuang Samaria khou lana, pat tho, pazauc tho, maansei hei guang bam the twna kawmei ganv khou tei kaniw guay hei Jisu ta zauc khang twna karamhmei kangdai pat bam khwan e. So here Jesus is telling to his disciples, look at them. Who is going to tell about the good news to them? Kumna Jisu rui sa bam khwan e, kaziap nunc khou, zauc di tho, kaniw khang thow rui na Ravguangc ravkang The urgency of the work. Ravguangc ravkang hei din khang, katum ha khang din khang nai the. This is a commission by Jesus. Kumna hei hei Jisu Khrista rui na aniu meic guayna khang latdanv khatni karian ti Go to Judea, Samaria, and to the ends of the earth. Ravguangc, Jisu salou e, nangniw Judea khou, Samaria khou khatni tin nganvna ta lana, Take my gospel, take my gospel. Atuang latcham gaymei dinc ta tho twna Jisu sa kan e. And this commission is not only to a particular group of people. Kumna hei tuang latdanv hei maansei asa khang na ram mak khe. It is to both men and women, those who believe in the name of Jesus, accept as his personal Savior, and we are commissioned to go and proclaim this good news. Mei tuang Jisu Khrista tuang lat thaumei khatni kamei rui ni ta dincna ta tarou twna bammei ke ta thau ta cho twmei tei thu, maansei asa khang na rammei ke thu, tumei gaymei Poubauhmei Jisu Khrista ta laalou kanmei guay khang mei lat ta sana bammei tuang the. Samaritan woman is a model for us today. Samaritan woman hei, Samaritanmei pui hei aniu meic guayna khang model khat the. Do you have Christ in your life? Asei nang panty khou Jisu Khrista nai ni mak cho? If you meet Jesus Christ, you will not simply sit like this. Jisu Khrista nang khou nai ti thu, nang sumna kha dungc na reyna bam tuang the. Whatever your background is, whatever your past is, you will run and you will work for God's glory. Nang sei hei Jisu Khrista ke nang khou nang lung khou nai bammei ti thu, rey reyna dungc bam tuang hei padup puni ti the. Jisu Khrista khang nang pak puni ti, tat lana nang dinc tat puni ti the. Nang tuang background tabui tabui bam kan di. Paul must have written that, he said, there is no male or female, we are all equal in Christ. Paul must have written on this. Paul rui hei zam hyloumei tuang e. Jisu Khrista thay kanmei guay khang Jisu Khrista bangc khou tumei gaymei mak khe. And this one central Pauline teaching we are missing today in our churches. Kumna hei tuang Paul rui chamloumei tuang, mei tuang latkaeng hei aniu tuang phuamling pang khou hei sei mak bam e. Christ has broken the barriers. Ravguangc rui na hei tuang riang, kakak khou bangc lana bammei tuang riang ta tumei le gaymei ta khaklakmei tuang riang bangc lana bammei tei, Poubauhmei Jisu Khrista rui swbauhlou kan the. When Christ died, when he was crucified, the curtain in the Jerusalem temple was torn into pieces. Jisu Khrista theihmei ganv khou tei, Jerusalem tuang ravkai tuang khamthing phey ta ka kan the, bak kan the, kachung khou phak kan the. There is no Jew, there is no Greek. Everyone is equal in Christ. Jews mei mak khe, Greek mei mak khe, Gentile mei mak khe, Greek, Jews mei mak khe. Cham di the Jisu Khrista hu khou. Are we still having partition in our churches? Asei aniu tuang ravkai khou sei hei, aniu kanei khamthing phey lou bam di cho? Jesus has commanded every one of us, whoever has come across the saving grace of Jesus, to go and proclaim for his salvation. Jisu Khrista rui salou kan e, thow kummei ata laaloumei guay hei, tumei gaymei tu mak ge, thow kummei ata laaloumei guay, thiammei daihmei tu mak ge, laaloumei guay hei, atuang latcham gaymei dinc ta tho twmei Jisu Khrista thauloumei the. We are following in the footsteps of Christ. Sei Jisu Khrista rui tatlou kanmei tuang chang kam khou ta ni tana lay kalou The church is commissioned to do that. Sei phuamling ta Poubauhmei Jisu Khrista thaulou tuang the ta tan kha. Therefore today, the pastors, deacons, the association leaders, or whoever is denying the leadership of the women, no, we are doing wrong. Asei sei la khang kiu, aniu tuang phwamling khou rui puni, ramh mak ge the aniu tuang association khou puni thay mak ge, tabui tabui tuang level khou thay mak ge, asei tumei khat Ravguangc ta thaymei pui khat ti hei, kata tina thing bam de tu ti thu, aniu Ravguangc lat piumei ramh mak ge. We are not talking about the position. Aniu kui sa bammei la khou position daihmei thiammei, pastor swlun de kum de kum sa pui la ramh mak ge. But we are talking about the equal partnership in God's ministry. Kummei ki thu cham lana, tumei le gaymei cham lana, baudu swlun tanna, ta khou, ta khou khou twmei la re. And I am so shocked to see that in one of the books, Women Now and Then, Sharing Untold Lives of Women in Northeast India, the role and status of Rongmei women in the traditional and present society, which was written by Lunsang Liu. Here it is mentioned that 173 churches have got 200 theologically trained, and out of that, 70 women are theologically trained. And just think of now, it is already 192 churches. So how many theologically trained women the Rongmei Baptist Churches Council will have today? Latrik hyloumei pui khat hylou e, Lunsang Liu rui hyloumei tuang book khou hei. Hei ganv khou tei 173 churches ta bam khwan e. Hei ganv khou tei 200 theologically trained nai e twna sa e. Hei khou ta ganv rek sanai hei thu tumei e twna sa e. Atau thu hei sung gay ranna bam khwan the. Kummei thu tumei hei tabui bam khou ta kaina bam cho twmei tuang. I'm just wondering whether all the 70 women theologically trained are here tonight or not. Asei hei mei tuang sa bammei tuang rek sanai, ganv rek sanai tau, latrik, theology samlouna bammei pui nunc kiu, asei hei kui taanv bam na bam bam di cho. I want the theologically trained women to recommit your life for God's ministry. Asei hei kui bam bam khou ni ti tho, asei theologically trained sw lana nang theology chamlou lana, nang bam bam khou ni ti ra khat taanv bam khou ni thei, asei na tuang panty Ravguangc khatni khou lou tu ro. And even if they are willing, if the churches are not opening the doors, how will they come and do the ministry? How can they fit in? Kaniw rui ta nina bam sini, phuamling rui na kaniw khou kakham laalou mak ge ti tho, tumei nunc ki tabui hang ta kup ta nina cho. When we work together, men and women, we can achieve better, more. Tumei le gaymei kariu lana guang tatmei ganv khou hei, aniu daina na ta nuh e, daina na ngam nuh e aniu hei. The churches where more praying mothers are there, it's very strong spiritually. Thowkumhmei tuang phuamling khou tei, huayneymei pui nunc naimei tuang phuamling tei, bumaengh khou peyna katanna dai kum ta aniu thay e. The churches where young people are encouraged and where, when we put more resources for them for molding the leadership, the church becomes stronger. Thowkumhmei khou chabuan pang ti hei, zausin lana kaniw khang thau nimei dai thau nimei tuang thiak khou, bumaengh khou zaeng khou ta thau nimei tuang thiak khou, phuamling rui na kaniw khou minna kaniw ta taanv swlou e thei. I'm sure we have got so many Rongmei ladies, those who have undergone theological studies. But I'm sure, where are they? Ai rui lwmmei twmei thu, theology samlou kanmei sa hei Rongmei pui nunc gay nai bam khwan e. Kaniw kum ki tabui hang bam thena tau hei. Out of 70, out of 100, only one women director is given in the zone, Tamenglong zone. Where will we fit in for them, all these more than 100 or more than 70s? Atau hei thu, masei phay bu, pa bam khwan the, sei thu. Theology chamlou lamei tumei nunc. Ke atau hei tumei khatna de, aniu tuang RBCC bang khou nana bammei. Kummei thu tumei baihmei ganv rek sirok rek sinai ke tabui sw bamlou khou thu aniu kiu. God has given with different talents. So many abilities are there. God has gifted with different gifts among the Rongmei ladies. Why don't we make use of their resources? Rongmei pui nunc khang charynmei tuang Ravguangc na kaniw kai pat tiilou bam e. Taanv thaymei, suan thaymei, sa thaymei, azuh tiilouna bam e. Hei guay ti, tabui swna sin mak ngan cho. Piu khou, piulou ti khou. What is wrong for Rongmei ladies to be ordained? Rongmei pui nunc khou, asei hei kaniw khou ordination tii twna simei tuang tabui naina cho. What are the qualifications they are lacking for that? Tabui tuang qualification kage nai bo, tabui tuang karian kadat kage nai bo, tumei khat ta ordain swlou khou ni Rongmei nunc ding khou. Are we still like the Sanhedrins and the religious leaders? We want to still go with the law. Rey khou, Jihudimei tuang Sanhedrin kabam gaymei, Pharisimei kaniw kumna, kariak latdanv khou ta nina dena taw khou aniu bam bam tuang ni. Let us not misinterpret the scripture. Aniu ringhmei lakang tei aniu rui na, dinc lak rui khou, interpret sw lak rui khou, han lak rui khou twmei tuang e. We need to reread the scripture. Aniu sei hei, aniu Ravguangc lakang ta pa. And we need to recognize the women as a person, as Jesus saw the women. Kumna, Poubauhmei Jisu Khrista rui na, meic kai kanmei, pamei pui nai tei maansei khang howlouna, panty kathan ti damei kumna, sei aniu kum howlou khang kage nai e. I want to hear very fast, very soon, that even the RPCC has got ordained women. Kumna ai rui katumna chu ni e twmei thu, zaymei lungc khou RPCC rui ni, zay tumei khat ti hei ordain swlou puni the, tw sw bammei khwan ta ai chu ni the. Because we are not going to work only within our Rongmei area. Asei aniu Rongmei tuang lungc khou na tan tan khang ram mak ge. When we go beyond, Rongmei tuang pang khou ni ta ni di the. Someone ordained ladies are also required. Ordain swloumei tumei hei ni kapang ta pat khang kage nai the, kapang kage nai bam e. But if our ladies are not given with that, how can we get the opportunities to serve beyond our region? Kapang khou tumei ordain swloumei Ravguangc simrui sw khang kabam nai bammei bam khou tei, aniu tumei ta swlou mak bo ni ti thu, kabam khou ta tagu tagu nuh mak khe, aniu swlou tu mak pi I'm sure within few years, even in searching for someone who to serve in MBC, ordination also will one of the criteria among the women. Atau tumei nunc khang MBC khou nganvna, tumei khat ta post khou lou ni ti thu, ordain swloumei sw nina de twmei guang puni the. Why should we close the doors for the women, the able leaders, those who are trained already? Kumna ta Rongmei nunc khang ni, hei hakmei gay hak bam khwan sini, kata ordain swloumei zaeng khou na MBC khou laa nuh mak khe twmei tuang sw guang puni e. They have the zeal and the commitment they have given to God. Kaniw rui na, kaniw lungning sing, kaniw rui na tiipat lana, Ravguangc khang ta ni thena tiipatna bammei khou tei. Who am I to stop that? Ai rui na pusum zaeng kata ti thak ni cho? Am I not afraid of God? Ai Ravguangc ta ping mak nga cho, kata ti thak bam khang. Taanc kanipui ta ti thak bam khang. Because this is the direct command from our Lord Jesus Christ. Ravguangc Jisu Khrista rui na, kamei kamuang khou rui salou dupmei la de hei e. Tonight, Sei zimang hei. I want to call upon our women. Sei tumei nunc ta ai rui, pui guay ta sei kaw puni e. From the very beginning, I said, we are a fallen creature. We are fallen in the sin. Ai khou mur sa bam khwan e, aniu hei paapmei nunc, paap khou kailoumei nunc de. Tonight, let's commit ourselves and say, Father, forgive my sins. Mei zaeng rui sei hei, aniu Pu Ravguangc dang khou, Poubauhmei Ravguangc le, ai hei lat ding the, apaap kuaklou o twna guang khang nai e. Tonight, let us once again meet Jesus Christ. Asei zimang hei, Poubauhmei Jisu Khrista ta ariu dat la khou. Who is the liberator? Aniu ta tina ri galou nimei, ri tuaklou nimei pu ta ariu dat la khou. And who saves our souls? Aniu tuang du, aniu tuang bumaeng ta guloumei pu ta. And if we trust on Him, Aniu kata lwmmei thei tho. And if we commit our lives, Aniu kakhou, aniu panty tiigualou e thei. He will lift us. Kamei aniu ta zay thaulou puni the. He will break the barriers. Kamei na swbaklou puni the, kamei tuang And He will open the way for us. Kamei aniu khang chang laalou puni the. He will justify us. Kamei aniu ta tiichumlou puni the. He will be on our side. Kamei aniu thei tinglou puni the de. And this is not for competition. Kumna hei competition sw khang ram e, akhiam khang ram e. But it is simply to submit ourselves to the calling of our Lord Jesus Christ. Kumna ke thu, asei hei, Poubauhmei Jisu Khrista kawlou mak khou tei, auna mundawlou khang e. God, I want to bring godly children who wants to pray tonight. Ai rui sei hei, ana, Ravguangc ta thaymei na, ai rui zauc thaulou ne twna, sa nimei thow nai cho, sa ni pang khou. God, I want to commit my children for your ministry. Who wants to pray? Asei hei thow, gui bam bammei pui nunc pang khou hei. Ana tei hei, Poubauhmei le nang khang ai tiipat the twna, huayney nimei thow nai cho. God, I want to pray for Rongmei tribe. Who wants to pray for our tribe? Asei hei atuang mei nunc khang, azat khang ai huayney bam puni di the twna sei thow, katuang panty tiipat nimei nai cho. God, I want to pray for the Rongmei people to be righteous. Who wants to pray for that? Asei aniu Rongmei tuang zat hei, nang hu kachumhmei swna lungc kan diu twna, hei khang rui huayney nimei tei thow cho, aniu ding khou thow nai cho. God, I don't want to stop with this fifth women conference, but from this onwards again, I want to stand for your gospel. Who wants to pray for that? Asei mei tuang fifth conference khou na, luailou mak ge Poubauhmei, kumna ke thu, asei khou rui kahak lana, nang tuang phuamling khang khatni nang tuang taanv khang, ai ding ne twna, sa nimei tei thow nai cho ni pang khou. God has blessed upon so many gifts, so many talents, but who wants to pray again? God, send us extraordinary talents so that people will come to know about the Rongmei people. Who wants to pray for that? Asei hei aniu pang khou Ravguangc na charimei kaipat tiilou e, aniu khang lu suan khang hei khang sa khang azu tiilou bammei ke thu, hei khang suan sini, karu singna akhang kaipat tiilou tu ro twna, bauc na huayney ngammei thow nai cho sei hei aniu pang khou. Whatever I have spoken, I have spoken in the presence of our Lord Jesus Christ. Atau ai sa pat kanmei guay hei, Poubauhmei Jisu Khrista hu khou sa patmei And more than that, whatever you want to ask, you can ask. Hei khang suan sini gayna nang nai ni the nai nu e. So may I know how many mothers we want to pray tonight before we end up our service? Asei hei, mei tuang, atuang pari tuang ganv ni luaimei hu khou. May I ask you to stand? We want to pray together. Thau dinglou pu o, aniu kalum chap khou. Atau sa khe kamei tuang point guay khou tei. Any mothers, any women. Ai ni hei khang ding dat ni the, alungning. Hei khang ding dat ni the na samei guay. Asei hei pui guay, thau dinglou pu o twmei tuang e. Tau sa khe kamei, ana ai Ravguangc khou tiipat ni the, atuang panty Ravguangc khou tiipat ni the. Huayney dat ni the, aza khang huayney dat ni the. Akhang kaipat Ravguangc le, akhang tiiloumei tuang kaipat khou sw sini. Gayranmei, Thank you, thank you for the mothers, those who are standing. Anyone more? Thau dinglou tu pu, thau thau so, thau ding, thau dinglou nimei. We want to close with this prayer. I want to close my message with this prayer. Thuanc ku e, thau dinglou bammei guay tei. Mei tuang ravsuai ravsuailou lana, atau tuang nimlou ni the. I'm happy that many mothers are willing to pray. And let this be the starting of our prayer, not only tonight, but until we receive what we claim from our Lord Jesus Christ tonight. Let us all have a mass spoken prayer. Let us pray together. Kumna tau hei, thau dinglou gay mak khou tei peyna thuanc ku the, kumna tau thau dinglou bammei rui na, kahawmei sw kan di tho, hei khou rui huayney kahawmei sw kan di tho, kumna tau meic guayna kha mass spoken prayers na huayneylou khou. Meic guayna kalum khou.